Ӟечбуресь! Студиын Валентина Русаева. Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. 31-тӥ южтолэзьлы Удмуртиын коронавирусэн выль черламъёс шараямын ӧвӧл, но йылэмын эмчиос доры вазиськемъёс. Врачъёс эскерыса возё 1368 муртэ. Толонэн ӵошатыса, со 193 адямилы уногес. Лыдзы йылӥз паласькись висёнъёсъя больницаын эмъяськисьёслэн но. Туннэлы соос 40 кузя, но та лыдпусъёсын ӵош эмъям муртъёс но уногес луизы, доразы лэземын 83 адями. Матысь нуналъёсы эмъяськонниысь потозы ини коронавирус диагноз пуктэм ньыль муртъёс пӧлысь куинез. Али соос эскерон вылысь анализъёс сёто. Удмуртиын висъяськыса улон самоизоляция режим ялэмын. Пуктэт кутэмын Элькун тӧроен. Улонэ со пыӵаны кутске туннэ, 31-тӥ южтолэзе 18 часысен. Домашний режим самоизоляции вводится для всех жителей Удмуртии, независимо от возраста. Покидать квартиру или дом разрешается только в случаях: первое, обращение за экстренной, неотложной медицинской помощью и иной прямой угрозы жизни и здоровью. Второе, это важно, поездок на работу, если вы обязаны ходить на работу. Третье, совершение покупок в ближайшем работающем магазине или аптеке. Обращаю внимание, в ближайшем работающем магазине или аптеке. Выгула домашних животных на расстоянии, не превышающем 100 метров от места проживания, и необходимости вынести бытовой мусор. Туннэ ик ужамысь дугдо льготной нимаськись проезднойёс. Соосты кутыны луэ, адями эмъяськонние мынэ ке. Висъяськыса улон самоизоляция режим ялэмын сое дугдытӥсь пуктэт кутытозь. Дорын улон куронэз быдэстон сярысь Ижкарын улӥсьёсын ӵукнаысен веразы. Бадӟым Кораын со сярысь ивортӥзы МВД-лэн но МЧС-лэн патруль автомашинаоссы. Ижкар урамъёсты 20 пала машинаос котыръязы. МВД-лэн ивортэмезъя, толон куронъёсты тӥян 34 учыр пусъемын. Ньылез соос пӧлысь кунгож сьӧрысь вуэм но доразы пукисьтэм муртъёсын. Нош Яндекс гуртазы пукисьёс сярысь верась ӵектос кылдытӥз. Озьы туннэ нуназе Ижкарлы вить пӧлысь 3,4 балл сётэмын вал. Та ӵектосъя 5 балл вань адямиос доразы пуко шуыса вера. Со уйшорлы тупа. 0 балл урамъёсы потэм тужгес но трос калыкез возьматэ. Казаньын но Уфаын, кылсярысь, кӧня ке дасмослы ӧжытгес калык урамъёсын пусъемын. Карантинъя куронъёсты быдэсъясьтэм адямиос штрафъёс тыроно луозы. Табере со тыриськонъёс Кун Думаын юнматэмын. Озьы карантинъя куронъёсты тӥям муртлы 40 сюрсозь штраф тыроно луоз, кивалтӥсьёслы 150 сюрсозь чакламын. Нош предприятиослы 500 сюрс манет штраф юнматэмын, яке соослэсь ужзэс 30 нуналозь дугдытыны быгатозы. Но тыриськонъёс трослы уногес луозы, куронъёсты тӥямен мукет адямилэн тазалыкез уродмиз яке со кулӥз ке. Улӥсьёслы 300 сюрсозь штраф юнматэмын, предприятиослы 1 миллион манетозь. Та арнязэ Россиын улӥсьёс пӧлысь ог 64 процентэз ужало. Таӵе йылпумъянъёс лэсьтӥз эскеронъёсъя HeadHunter служба. Унояз учыръёсы таӵе вамыш ужез ыштон кышкытлыкен герӟаськемын, валэкто ӧнерчиос. Ӵапак адямиосты утён вылысь чакламын ужтэк кылисьёслэсь пособиоссэс ӝутон но. Азьвыл уже интыянъя центръёсын учётын сылӥсь муртъёслы толэзьлы быдэ 1500 манетысен 8000-озь уксё тыриськиз. Табере пособилэн быдӟалаез 12 130 манетозь юнматэмын. Та дыре элькунысь уже интыянъя центръёс но онлайн амалэ выжизы. Туннэ нуналлы Кияса ёросын 101 адями ужтэк пуке. Соосын телефон яке интернет пыр герӟасько. Нош кылем арняе ай центр огдышем сямен ужаз. В данный момент вакансиос вань Подгорнойын, вот, агрокомплексын. Кылем арняе гинэ ай Кияса ёросысь уже интыянъя центрын Александр Бочкарёвлы ужан интыос дэмлазы. Воргорон быдэс улонзэ гурт возёсын механизатор луыса ужамын. Эштос куашкам бере черкогуртэ одӥгаз огазеяськонэ та удысъя ик интыяськиз. Бӧрысь со но пытсаськиз. Ньыль толэзьзэ пиосмурт ужтэк пуке. Али посевной кутскоз скоро. Везде механизаторъёс кулэ. Пиналъёс уг мыно. Востребованный али пулысло. Тазалыке со выллемгес али. Мыныса мынам. Сюлэм ту куриське но. Ачим асме Уггес вормод ар посевнойлы. Уж секыт. Туннэ Кияса ёросысь 101 адями ужтэк пуке. Кылем арын та дырлы тросгес вал, 117 мурт. Ёросысь 20 огазеяськонъёс пӧртэм вакансиос дэмлало. Тужгес но кулэясько эмчиослы, логопедъёслы, вузкарисьёслы. Уже интыяны калыкез капчи ӧвӧл, верало татын. Кылем арын ай ужтэк пукыны но соин ӵош пособиос басьтыны луэ вал ар ӵоже. Тарезэ кин ужа, ужамзы бере лыкто, куать толэзь гинэ солэн быгато. А кин вообще ӧз ужа, куинь толэзь гинэ солэн быгато. Нош ми дорысь куштӥсько ке ни, если трудовоязы выль записьсы ӧвӧл ке, что ужамын хотя бы одӥг толэзь, соос таре уже быдэс ар ми доры уг быгато ни султыны. Со умой дыр, потому что кудогез ведь дыше, просто входят во вкус, лыкто и всё, ужамзы уг поты. Наталья Тихонова, менеджер, ӝыны ар талэсь азьвыл ужысьтыз кошконо луиз. Куинь толэзьзэ та центр кышномуртлы уж утча. Мон туннэ вот лыктӥ куинетӥзэ, дэмлало ужъёс. Мон ужаса, наверно, отын ик со профессиям ик. Да, мон отын ужай вот ньыль ар луиз. Ну, начальник воштӥськемен, пришлось кошкыны. На данный момент можно обучить вас на менеджмент по отраслям. Дизайн есть у нас, на повара ли. Натальялы малпаськыны дыр висъязы, дышето дунтэк, вӧзаз шӧдскымон стипенди но басьтоз. «Демографи» программая туэ кык предпенсионеръёсты дышетӥзы ини. Озьы ик декретын пукись ньыль кышномуртъёс но курсъёсты йылпумъязы. Нош туннэ центръёс дистанция амалэ ужаны выжизы. Вань дышетон курсъёс но онлайн амалъя ортчо. Ӧнерчиос гурт калыкен интернет яке телефон пыр герӟасько. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Вытъёсын ужанъя кун инспекциосын тыршисьёслэн но ужан радлыказы воштонъёс пыртэмын. 1-тӥ куартолэзёзь инспекторъёсын интыосты потаса эскеронъёс дугдытэмын. Азьланяз ыштонъёссэс берыктон понна предприятиослы но ужбергатӥсьёслы нимысьтыз тыриськонъёс юнматозы. Дополнительный расходзы но потоз, арендазы, постоянный расходъёссы мыно, аренда, коммунальный платежъёссы мыно, выручказы ӧжытгес всё равно луоз. Средний бизнесъёслы асьме правительство но мыно верано, верамын и поддержка луоз, срокъёсыз ортчытозы, страховой взносъёс соослы, кинлэн ӧжытгес луоз зарплатазы но, выручказы но усёз, соослы 15 процент страховой взносъёс луозы. Выль катъя кузётэм калгись пуныосты чаклан-утялтон уж муниципалитет вылэ юнматэмын. Азьвыл соосты быдтон радъяське ке вал, табере со ужъёсты ортчытыны уг яра. Пыр-почгес Светлана Добрякова. Шаркан черкогуртын гинэ калгись пуныоссы 30 пала лыдъямын. Соослэсь возиськон интыоссэс нуналлы быдэ чаклало. Выль катъя гурт пӧйшуръёсты кутыны, сузяны, вакцина пуктыны, 10 нунал ӵоже карантинын возьыны кулэ. Собере гинэ соосты выльысь эрике лэзьыны яра яке выль кузёос шедьтоно. Со понна муниципалитетъёслы элькун бюджетысь 5 миллион 200 сюрс манет пала уксё чакламын. Но со уж ёросъёсын мытэмын ӧвӧл на, трос могӟетъёс. Шарканын но пуктэм ужъёсты быдэстыны луонлыкъёссы ӧвӧл. Котькуд пунылы кулэ ке 4000 манет, 120 сюрс манет кулэ. Сыӵе коньдон милям бюджетамы ӧвӧл, жаляса вераны кулэ. Луонлыкъёсмы милям туннэ нунал понна ӧвӧл. Ветлечебница вань, прививкаос пуктыны луоз озьы ведь, а приютмы ӧвӧл, кытын можно со пуныосты эскерыны, утялтыны, сюдыны, сыӵе приютъёс ӧвӧл. Сыӵе югдур вань ёросъёсын. Туннэ понна приютъёс элькунамы кык гинэ: Ижкарын но Глазкарын. Кыкез но частной, соос та дырлы мултэсэн тырмытэмын. Югдурез тупатыны юрттоз выль приютъёсты пуктон гинэ. Нырысетӥез кылдыны кулэ Ижкарын. Если говорить о приюте в 300 голов, это экспертная оценка, подчёркиваю, я уже об этом говорил, то стоимость строительства такого приюта составляет от 60 до 70 миллионов рублей. У нас три основных сейчас задачи перед муниципалитетом стоит. Это поиск земельного участка, его формирование, определение, разработка проектно-сметной документации и поиск финансового ресурса, с тем, чтобы в 21-м году начать строительство. Но выль юрт кылдытозь пуны кочышъёсты нимаз адямиослэн приютъёсазы возьыны чакламын. Соосты усьтон пумысен али уж нуиське. Кулэлык бадӟым, шаерамы 10 сюрс пала кузётэм пуныос но кочышъёс лыдъясько. Нош со дыре Удмуртиысь ветеринаръёс пуныосты эрике лэзем понна кузёоссылы штрафъёс юнматыны ӵекто. Пуктэм тыриськон адямиослэсь кыл кутонзэс ӝутыны быгатоз. Пудо першалъёс Кун Кенеше вазиськизы ини элькун катъёсы кулэ луись воштонъёс пыртон пумысен. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош Ижкарын туннэ эмчиослы, аптекаосын ужасьёслы, кондукторъёслы, вузкарисьёслы, ваньмызлы, кинлы та нуналъёсы ужано луэ, сяськаос кузьмазы. Таӵе кузьым лэсьтӥз шаерысьтымы сяська будэтӥсь предприятие. Со «Тулыс азьланьтӥське» акция радъяз. Толон сяськаос вуттэмын вал паласькись висёнъёсъя больницаысь эмчиослы, нош туннэ 100 пала сяська керттэтъёс, со 2000 пала сяськаос басьтӥзы аптекаосын ужасьёс. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.